Rasulullah kabeh lalagina dayu akeh pasar kang pisah-pisah soal lalagina. Wakala kulan ikhtilaf soal lalagina. Tidak dimaja yang tak usia yang tak tahu mengaladina abal kaina atau kaina. Wa hum utawi alladina sing tafarraqu wa ikhtalafu iku Yahudi wa Nasara lan Nasrani. Wa ulai kalagum azabun azim wa ulai kalagum mengkono wa kalagum ulai azabun desiksa lagum azabun desiksa ati muka. Yauma tabyatu ing dalem dinane dadi putih apa wujuhun pira-pira wajah. Watas wadulan dadi ireng apa wujuhun pira-pira wajah. Di hari sing sebagian wajah dadi putih, sebagian dadi ireng. Yaumal kiamati. Maksudnya dia fa'amal ladina swaddat. Anapun te wong akeh swaddat ingkang ireng apa wujuhun raine ladina. Wa hum al-kafirun. Wa yuqalu lahum taufiqan lan den ucapno lahum maring kafirun taufiqan hale meleh-melehno apa sing ucapno ngene akafartu. Ana ta ngafiri sira kabeh gak imanikum sause iman ira kabeh. Jadi semua orang kafir ya, semua orang kafir meskipun kafir mulai bayi ya. Jadi semua orang kafir meskipun kafir mulai bayi iku tetap Allah ngekei pertanyaan akafartum gak imanikum. Apa kowe kafir sause iman? Karena sampai tangkap, nah imannya kapan? Nggak tahu iman. Niku yauma akhdil mitsaq dianggap iman ing dalam wayahe ngambil perjanjian. Ya niku teng alam napa? Dar kados wingi keterangan kula teng alam napa? Dar sing tengene disongon niku wa ita qadara buka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim ala rabbihim. Yauma akhdil mitsaq ngambil mitsaq. Fadukum mau ngisi kosera kabel aja baik sofi makun pun. Amal ladina anak pun tengok akeh ibadat tingkat kadang ngepuju, misal apa wajah ladina, barum al mu'minun, barum al mu'minun bang mu'minin. Baik tambah no. Kita pun mau tambah. Mau alhamdulillah kalau kita murah. Sawi ya betul betul. Apa mu'minun? Keren ya larang. Orang sini kono itu tadi. Wah, salah. Tapi rahmatillah. Monggo enggak rahmatillah. Di harokati sebenarnya nak kulor, sampai sebenarnya kan bodoh misalnya. Baru aku punya bodoh. Iya. Itu gampang. Wa amal ladina atu akeh ijazah tingkang kuda apa wujud moko wajahe ladina. Tapi rahmatillah monggo enggak rahmatillah wa fiha. Tilka te mengkono kabeh ku ayat Allah nasbah. Wah tak hatam lagi. Aku jujur nih gak kerasan tenan akhir-akhir iki. Dadi iso tak pungkiri hakon sumpah Allah bersatu. Wah, tilka te mengkono ayat Allah, pro ayat Allah taala nasbah kang macane ingsun ha ing ayat. Nalika ngatur sira Muhammad ya Muhammad hakikat. Ngaji iki kuwi boleh kudu ngundang Romanto jangkar Ahmadun jangkar. Kuwi ngaji tafsir Muhammad dijangkar. Ora nek gak kula udah alasan, dadi ra sopan ta jalan. Ning kene kowe tuh mau kata ya Rasulullah. Oh ya Muhammad, iki alika apa? Ya Muhammad. Dadi kula jangkar tak jarang. Ngene kene nabi dijangkar. Oh boleh romantis. Dadi ning kene alika ya. Dadi aku jangkar tak niati. Bilhaki lah, nanti negara nasibnya dijakar. Bilhaki lah. Lalu mengalim kurang ajar, salah itu alasan. Jadi malah repot. Orang sopan itu alasan. Wa rano dawa iri itu ngarasa anu sopo wa dumane ngani ngalil alam. Walilah ilan iku dia wa mau berkor bisa mawati ing dalam langit wa mafilar. Bilkan wa khalqan wa abidan. Bilkan apa yang miliki wa khalqan lan gawe ini wa abidan dan keperbudakan ini. Kabeh wae Allah di atas nama dimiliki jadi gawe jadi budak. Wa ilan maring Allah turja udan balana wa umur pira-pira urusan. Kuntum ana sira kabeh ya umat Muhammad wae iki sing nabi gak ono ya umat. Mergo sing ngendikan Allah, dadi modho tafsir paling greget. Iku makili Allah. Gak gondang. Ya umat Muhammad, tapi sekali bodoh, sekali nyesatno ya bener betul. Untuk kudu dilarang. Dadi takno. Iya ya liwe pasasan modho tafsir ora mandor kudu dilarang. Nabi dijakar sing maca jule bodho ya. Sake kenabine. Kuntum ana sira kabeh ya umat Muhammad. Ana iku khairul umat, niku kabeh umat.
Riset kang detokno sapa umat linasi maring manusa. Tak muruna perintah sira kabeh. Dadi khaira umat ini nak nglakoni tak muruna bil ma'ruf. Nglakoni sira kabeh bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar. Perintah sira kabeh kelan ma'ruf wa tanha 'anil munkar. Wa tu'minuna billah. Lan iman sira kabeh billah. Jadi amar ma'ruf nahi mungkar sing krana iman. Di saniki niku. Dadi nak wong alim koyo kula ya Kang Romanto. Malah sing penting malah wa tu'minuna billah. Kadang santri iku janggal. Kan wis nglakoni amar ma'ruf nahi mungkar kok ijek ditambahi wa tu'minuna billah. Karena begini ya, di era modern ya. Itu orang mungkin amar ma'ruf nahi mungkar tapi tidak atas nama iman billah. Jadi orang modern, orang barat, orang medis tanya, mereka itu melarang zina, tapi lebih karena takut AIDS HIV. Jadi tidak atas nama apa? Iman. Jadi tanhauna 'anil munkar tapi tidak atas nama iman. Sama, wong modern sing ra agama lah yo, kowe ngrumat anak, ngrumat bojo. Tapi kan gak krono iku perintah Allah. Memang dene duwe adat wong kudu ngrumat anak bojo gitu. Jadi amar ma'ruf ora krono iman billah, paham ya? Jadi iki justru tekanane khasnya seorang muslim untuk minana billah itu gitu. Karena kalau amar ma'ruf nahi mungkar, kadang orang-orang nakal juga iya itu. Iya, kabeh wong nakal masih wong ora salat tetep. Kowe aja minum, aja nyabu tetep gitu kan bilang sama anaknya itu. Tapi tidak atas nama Allah, atas nama kowe nak dolan minum ngentekno dhuwit gitu. Paham iki tekanane kok batuk minuna. Kan orang alim ora krasa biasa ae batuk minuna billah. Repot. Iku jenenge gaub. Dadi wong alim kudu duwe rasa. Dadi sing dikersakno Allah iku apa gaub. Ilmu iku ana gaub. Lan ida matal alim daban sul ilmi. Wong alim mati separo ilmu iku ilang. Sebagian ilmu itu memang butuh gaub, butuh wong alim sing duwe gaub, duwe rasa. Wong alim wis gak karu-karuan mati rasa iki. Walau amanah walau mun iman sapa ahlul kitab, sapa ahlul kitab. Paham gitu, jadi nahi mungkar itu bisa terjadi nih gue wong kafir, nih gue wong nakal, tapi tidak karena iman gitu. Misalnya takut air, misalnya nyabu takut penyakit. Ojo minum minuman keras, mari paru-paru merusak. Berarti kan nggak karena iman billah. Nah, kita itu kepengen amar ma'ruf nahi mungkar sing atas nama iman billah. Memang karena takut sukhtuwa. Walau amanah kalau mau iman sapa ahlul kitab lakana dina ana apa iman iku khairan lakum. Minum istilah sang ahli kitab al-mu'minun dari wong sing iman wa khair. Halitis aki-aki ahli kitab wal fasikun sing fasik. Laya durukum orang bahayani sapa ahli kitab mung isira kabeh. Ila adzan kecuali pisuan. Wong ahli kitab ora iso bahayano kowe kecuali untuk pisuan biasa. Jadi paling-paling iso misoi bilisan kelan misal. Min sabdin sange misoi wawa idin nan ngancam. Jadi intinya ngene ya. Apapun rekayasa orang Yahudi Nasrani, ada misionaris, ada kristenisasi, itu tidak akan bisa menghambat kemajuan Islam. Paling-paling kita terganggu mergo dipisoi, diinterogasi, diintimidasi, paling itu. Jadi paham itu tidak apa-apa ya. Mana sama rasa khawatir, orang misionaris ya wonten macam-macam boten apa-apa. Ilah dan paling ini paling ya mangkal tok nabi dipisoi, boten boten apa-apa, tidak mengganggu. Mulai dunia, kamu itu harus belajar soal fakta. Gue sering ngomong Lukman, kelemahan santri itu tidak statistik. Ambil statistik ini Kang Romanto. Jadi misalnya kalau Mustafa itu milih khusyuk, itu senang neng omah. Kadang-kadang itu kita takut bayang Islam di kota, karena di kota itu banyak orang jorok, apalagi di barat. Tapi padahal secara statistik dari tidak ada menjadi ada itu tidak kita ingat gitu. Misalnya di Amerika dulu tidak ada umat Islam, sekarang banyak. Di Inggris dulu tidak ada umat Islam, sekarang banyak. Artinya apa? Islam bisa tumbuh bahkan di negeri barat. Bang, mulai berpikir ala santri salaf itu repot. Kadang itu tidak siap. Jadi kan ngeten, kebesaran Allah itu kan wonten kali. Kebesaran Allah yang kita harus taat. Sehingga karena kita jaga taat itu takut kumpul wong juga. Misalnya kumpul wong blodor khawatir zina. Wah, kumpul wong barat khawatir free sex. Tapi kudu harus ingat, oke, kita taat. Atas nama taat kita menghindari bertemanan dengan mereka. Tapi atas nama kudratullah juga harus kamu beri ruang. Allah juga mampu membuat orang mukmin yang hidup di Amerika, di Inggris, dan itu ya fakta. Jadi santri kelemahannya mau delok kudratullah sing sita. Memang atas nama kita iman billah, kita mengamankan diri dari berteman di Sarkem, ning gone kumpul wong dolim ning barat itu. Tapi kowe yo sadar kudratullah, hidayatullah. Iku iso ke Amerika, ke Australia, ke Inggris. Nyatanya umat Islam di sana juga banyak.
Paham gitu? Lah ini santriku gak siap, teman. Delok sing kudro tua yang ini gitu. Sehingga anaknya pesimis. Padahal fakta. Contoh paling gampang sinetron saja. Saya sering ngomong. Fakta biru ya ulil albab itu iktibar paling gampang di Indonesia gampang sinetron. Saat santri modern, pondok-pondok modern wis isin bakas agama, isin bakas tahajud. Bahkan yang pondok-pondok kitab itu duha udah jadi nyanyian. Kok khusus kan duha terus sudah diguyonan Pak. Tapi malah Allah gawe sinetron sing wong blodor-blodor sutradara ning kota. Malah terang-terangan nggih judul astagfirullah, judul tobat. Bahkan semua TV 5 itu enggak izin yang wiridane Arifin Ilham, Aakim. Ini fenomena apa? Jadi itu berarti Tuhan sedang menampar kita, paham nggak Romanto? Kita yang mengeklaim diri santri, kadang izin ke bakas Allah. Masa jajal, gue lagi rati duit bujum jaluk. Masa tawakal ngomong arisin sampai ngomong ngono. Jadi kan kebalik gitu. Kiai-kiai mulai malu bakas halal khas Islam kalau tahajud duha. Malah orang-orang abangan terang-terangan gitu judul sinetron tobat astagfirullah. Dan nak sampean delok saya tinggi gitu bener. Saya tinggi lho Romanto, artinya wong nakal bareng musibah. Wong saleh untuk nikmat. Saya tinggi kan bener. Setting ceritanya itu kan tidak membelokkan, tidak idlat. Ya itu sih dimaksud Allah. Jadi kalau sudah menyangkut hidayat itu, ya memang tidak bisa. Jadi Tuhan itu siapapun diberi kesempatan melakukan kebaikan, bahkan orang kafir. Iya, malah kita itu repot. Iman ala santri itu repot. Mau antara nih. Jadi kalau kita sudah iman kudratullah, hidayah tua kudunya Allah kamu kayak beri ruang gitu. Orang kok ngene, jadi kita itu iman bila tapi Allah gak pakai ruang. Masa iso wong nuwakal koyo barat ku Islam. Bahkan Nabi Muhammad itu sering dikecewakan Tuhan dalam hal ini. Sampai Nabi tahu senani pangeran laisa alaika bidahu. Ora bagian nemen ngeke hidayah. Ini sing kisah nyata ya. Rasulullah niku muangkel pol mek wahsi. Mergo sing mateni Said Hamzah. Suwangking mangkele Rasulullah ni wahsi sampai maksud-maksudmu. Wah, kok sing mateni paman kula laknat. Sampai Rasulullah ketika ngerti jenazah Said Hamzah dicacah-cacah atine dipangan mbek Hindun, dijupuk mbek wahsi dipangan. Jadi Hindun di budak jenenge wahsi. Tugasnya wahsi perang Uhud mung sitok yo ora mateni sinten Hamzah kok asal dulu. Barang hasil mateni tenan barang roh jenazah pamane dicacah-cacah ngendikane Kanjeng Nabi fa wa umat kilan naga bika sabina rajulan minal kufar. Akan saya balas kematian engkau ya paman dengan 70 orang kafir. Nabi atas nama Hirah Basariyah begitu. Jadi gak iso bayangno Nabi Muhammad ora iso bayangno nak engkau qatile Hamzah itu diparingi tobat. Malah Allah menghendaki lain. Nabi sing wis ngancam pe bales malah wasi diparingi iman. Pak Mustafa itu mulai kalau balik ngomong, jadi santri sing khusyuk rusak tatan. Jadi mau karuman. Saat kita yakin kudro tua ternyata ning gegamana. Jadi mau ke bangno nakal rasa tobat, bangno barat orang keapian. Padahal fakta sering membuktikan itu. Ya kayak sering bilang di pusar, seorang ustaz sambil santrinya, fair aja serautan munafik. Tapi di saat yang sama sampai malah roh berita, wong Inggris, wong Amerika, demo pemerintahannya bergonjang Irak. Artinya gini, kalau kita sudah yakin kudratullah itu bebas, sebebas-bebasnya memang Allah itu yang kuasa. Ini pun terserah pengiran gitu, ya Allah terserah jenengan. Cek wong kafir, cek markain, jenengan cek hidayah, cek monggo, malah saya. Wasi iman. Paham? Ketika wasi iman itu kanjeng Nabi aja enggak, kok malah wasi Gusti. Kanjeng Nabi dikitab wilayah sa'alaika buddha. Iku ora bagian kita. Malah Allah enggak hidayah wasi. Wali aneh Abu Thalib, mulai cilik ngrumat Nabi, mulai cilik bela Nabi. Nabi ketika dilawan berat sing dampingi Abu Thalib. Nabi kepengin karep iman Abu Thalib malah ora kesam. Iya. Iku nunjukno to betapa akidah sampeyan Mustafa iku keliru, iku mau batasi Tuhan itu. Kita wak jadi wong saleh sing dolim. Ya iku mau. Wong sawangane misoi santri, go penting mbek santri kedunyan. Sawangane kita wis ngeplat wong iku, wis mbok kilan. Serang ngarah wong dadi wong apik kan. Wis jujur tapi walian. Rasulullah sing saleh, masyaallah ahli jannah. Jadi kita juga artinya iman kita kacau.
Padahal kita saat ngaji kan sering kalau karena cerita-cerita kayak itu. Wahsi sing qatilu Hamzah malah iman. Abu Thalib sing nasiru Rasulillah mulai cilik orang kesampaian iman. Iku nunjuk nona Allah itu kudu bekiha. Ya Allah ben Allah nyen bebas. Lan kula biasa arep duwe kasus di masalah santai mawon. Sane jenengan ngoten sedih malih. Mulane kula ora tau mikir. Suhati iman ora tau mikir. Gak bakal level mikir terus kan. Dua nak sama roti suhati wae pantes anjen mana keliru. Ada di mana keliru ya kututi. Ya keliru, pengiran Pak Atur, Bapak Atur sih ya. Mbok takokno pengiran sampean sampean wis mati terus diamuk sampean. Enggak dene mati wong seneni yo. Mungkin sampean zaman Nabi perang Uhud bareng ngertos Said Hamzah kabundut umat Islam terdesak. Nabi kan ngendikan kaifa yuflihu qaumun wallahu bi abiyaihim hakada. Di Nabi bareng ngertos Said Hamzah kabundut lesane ini kan kena gedeng, kudu alih satu. Untune protot, wasu Jawa wajah iki kena panah. Karena kanjeng Nabi maksudno kaifa yuflihu qaumun fa'alu bi abiyaihim hakada. Gak mungkin bejo wong sing ngenekno nabine. Saking dukane Nabi. Gak mungkin bejo kalau sampean misalnya TV saya umat kualat Pak Yait kan. Tapi jawabannya pengiran malah boten. Malah dikhitabi la salah kamnal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahu zalim. La salah kamnal amri syai'un iku ora urusan Muhammad. Cetak itu bat tak siksa ora urusan. La salah kamnal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Ora urusan. Ya tenang, kalau diparingi itu, betul disiksa. Intinya apa-apa ora iso didikte Nabi Muhammad mun sampai sampeyan. Itu gak iso mau didikte ora iso. Ya contoh paling gampang zaman saat ini, paham gitu. Jadi pokoknya sampean nek iman, Allah wala kulli syai'in qadir. Ya di mayasa wa yudlu masa imani tenanan. Mayasa. Ya di mayasa ya asa terserah apa kan. Tapi kita ora. Ya asa itu artinya kiai ya. Terus jadi perasaan kita wong wani aku kurang ajar untuk hidayat keberatan. Justru untuk hidayat mergo gedeng murid. Kuasa dadi imane kita. Mulai cilik ngapal Al-Qur'an, mulai cilik mondok imane kacau. Imane dipek menangi dhewe. La yadurrukum illa dadi la yadurrukum ora bahayano sapa Yahudi kum illa dan tenan kula ngaji tenan dadi la salaka minal amri syai'un aw yatufa alaihim wa yu'adzibahum fa innahum zalimun tenan. Dadi contoh paling gampang sing populer niku Kang Ahmad bin sampeyan yo tau krungu. Dadi Wahsy qatilu Hamzah malah diparingi iman. Abu Thalib sing nasiru Rasulillah malah kanjeng Nabi kepen dituruti pisang donga malah ana innaka la tahdi man ahbabta walakin naweh dibayas nguber di sana. Mana istilah sebagai pangeran uben. Jadi kan nak wis ngaji yudilu majasa wa ihtimasa. Ya sak tenan ora usah sampean intervensinya. Sampean harus kamu hilangkan. Coba ngene. Ana wong ayu patse ya dil. Barang rowe saya lek tudil Allah. Pangeran terus pano wis. Ngono ngayu sat ada keberatan. Wong elek sat Allah, ora iso ngiran ta iso diatur ngono. Wa yuqatilukum lawan merangi sapa kufar kum isira kabeh yuwallukum ladbar. Monggo mengo sapa kufar kum isira kabeh aladbar ing mun kazimin dikse bubar kabeh. Semala ini soro mongko nuli ora den tulungi sapa ngake. Duribat dan mestekno. Alaikum alihi mengatasi ahli kita. Apa adillah itu? Apa keinaan? Nama tukifun ning diwae dan temokno sapa ahli kita. Ahli kita Yahudi maksudnya begitu, terutama Yahudi. Illa bi hablin, kecuali kelawan hablin minallah wa hablin minan nas, ayil mukminin. Wa huwa utai hablin minan nas iku ahdul perjanjian Yahudi ilahi maring mukminin bil aman kelan aman. Ala atil jisa ing atase nekani jisa. Maksudnya nak wong Yahudi kepengen aman, niku kudu gelem bayar jizya ning wong iman. Ya kata zaman Sayyidina Umar, jadi mereka boleh nempat di Palestina, nak gelem bayar jizya. Jenenge kafir mustaq. Jadi dia dipraktekno zaman Sayyidina Umar.
Bapak ulan podo bali sapa ya budi biwa to gimana wa lan diwa saking Allah. Wa diribatan den pasteno ali ngatas ya para mas kana tu rasa ino. Yang Yahudi merasa miskin, ada orang sugih tapi juga merasa melarat. Dari kafi annahum kanu yang turun nabi ayat tilawal turun al-anbiya biwiri hakim. Dari ka bima asolan perkorokan maksiati sopo Yahudi wa kanu ya atas dunan Allah sopo Yahudi ya atas dunan itu meliwati batas sopo Yahudi. Mulane sampean iman be Allah sing ikhlas. Jadi iman niku sing ikhlas. Niku mesti husnul khotimah. Maksudnya ikhlas ngoten niku. Jadi misalnya Allah ala kulli syai'in qadir, sak qadir-qadire. Saya sak qadir-qadire ya terus. Iki sak qadir-qadire sing ngekeki hidayat BTS, sing ngekeki hidayat umpar. Iki sak qadir-qadire termasuk ana potensi kiai sesat. Kami ora usah nyesal orang mantap kalau kiai ini besar seorang ustaz menghamili santri ngajinya. Ora usah nyesal, Islam rusak. Malah Islam rusak juga kalau kiai. Pikiran gimana bro? Jadi rasa Islam kalau kiai kok ngambil santri ini Islam rusak. Jadi apa Islam rusak? Yang benar rusak. Yang rusak kiai kok. Malah sampai kudu syukur alhamdulillah. Sing rusak ngono ketol apa keunangan. Malah ada keunangan malah ada. Disyukuri aja. Mungkin ada nopo-nopo tidak ada apa-apa. Jadi kita ini kalau meyakini Allah qadir, sak qadir. Artinya harus satu batas sih gitu. Misalnya Allah di masyiah, sak masyiah. Jadi butuh usah dibatasi. Mulanya kata kita tentang hadis ono BTS mulai bareng ngerti asu dilatih lemah, dia nangkep asu ini kok haus banget terus dikai ngombe diparingi tobat Allah. Tapi sewaliknya nggak kata, nggak bersisa. Artinya itu menjadi perbandingan. Memang Allah itu punya adat gini Kak Ahmad dunia. Orang yang soleh mulai kecil, Ahmad dunia mulai cilik mondok, bermondok jadi mantuni kiai, bermantuni kiai jadi kiai. Ini rata-rata husnul khotimah, tapi rata-rata bisa orang. Tapi muka-muka. Betul rasa doa, suaka memang. Nah doa mau dikte pengeran, sepatu pak. Iya, kamu ada doa. Rendahannya semuanya makamnya si agriman bener sih karena apa-apa. Beda, ngomongin rokok enak. Ngerana apa-apa. Cara Rabbi Adawiyah, jika saya ibadah karena takut neraka, mohon rokok kalau saya ini dok lianil pada suarga. Rokok sing saya ini pulau. Isen, saya kalau isen ibadah karena Rabbi suarga, menurut Rabbi Adawiyah. Bapak ubi khodobi minampung dari kafi masawakan ya ada tuh. Lai suara no sopa ahli kitab usawaan itu bodoh. Jadi ahli kitab itu rak kembar, mana ini beda-beda. Min ahli kitab, itu setengah sang ahli kitab. Umatun di umat kau imatun kang cuman. Mustaqimatun saya cek sabidatun alal hati. Yaitu nama tu sopa ahli kitab ayatillah anak ilai di tengah ini. Wabum yasjudu. Jadi sebagian ahli kitab yang mau terus belajar ayat-ayat Allah di tengah malam dan mereka mau sujud. Yu'minuna billah wal yawmil akhir lan dina akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat lan bergegas ke susu cepat-cepat fil khairat wa ulaika minas sholihin. Terus wa minhum man laysa kadzalik. Bagian ahli kitab kayak begitu. Wa laysa minas sholihin. Jadi pokoknya nggih niki niku kitab ayat Madaniyah mun kula bulan biasa ini. Jadi polemiknya pun polemik kelas tinggi termasuk polemik dengan ahli napa? Jadi ahli kita ini bingung lah. Mulai karo mantel sampai nak wis dadi wong alim terus kumpul wong Yogo, mbek wong Yahudi. Kulo sering maca Bibel sampai Barnabas. Panjang repot. Jadi kelihatan bahwa antar kitab suci mau Musaddiqul lima ma'hum memang enggak bisa dipungkiri saling membenarkan. Kulo nate maca sejarah-sejarah yang Yahudi. Itu memang kalau yang antar kitab suci itu menjadi mirip-mirip. Semukharraf sebagian. Ya, termasuk nubuatun Nabi itu ya, semukharraf. Jadi nubuatun Nabi itu terus jadi rubah oleh Yahudi Nasrani. Tapi Islam lah kan sama lah. Ya. Jadi nasibnya kitab suci kalau pantau mulai dhisik menjadi mukharraf. Itu menurut sunatullah. Zaman Nabi Sulaiman ninggal kitab Hidayat. Jadi ini malah kitab sihir. Paham ya, wa maka kafar Sulaiman walakin nasadina kafaru alimunan nasas. Zaman Taurat wonten kitab suci wis dirubah. Jadi anti Isa. Barang Injil yang mestinya mengabdikan Isa dianggap Abdullah.
dirubah mana jadi Isa anake pengen. Quran bisa. Kalau nu menangi ki ali kula tragedi Syiah sing bulat itu Syiah. Iku jan ali tenan karo mantu Nabi. Bulat itu Syiah. Jadi nasib kitab suci mulai riyen memang riskan muharraf dirubah. Paham ya? Itu sunnatullah. Lah Quran untungnya Quran itu tidak dirubah teksnya, tapi nak makna tetap dirubah. Makna kan mantap. Malah yang mau terjadi pada madzhab Wahabi. Cuci tenang Wahabi sampai nyekel Ka'bah, ndonga madhep Rasulullah, nganggep sirik tenang. Yang Syiah di suami. Abu Bakar darani mal'un tenan nggih mboten. Yang Syiah darani Abu Bakar Umar mal'un. Bodoh. Semua antri yo tenang oleh sirik kadang. Ora sirik ya karo mantor. Mulai cilik diajari tauhid jaluk Allah. Mulai cilik diajari takdir khairihi wa syarrihi min Allah. Tapi tetap wae nak duwe khairihi wa syarrihi tetap bingung gitu. Jadi iman kita itu menjadi kewajo, itu mau ngamal dunia. Kita mulai cilik ngaji kodok khairihi wa syarrihi min Allah. Tapi ketika kita setengah rasional, setengah dialogis rasional, kok begitu Tuhan? Kok saya naik dulu? Ya yasa, wa yu'adzibu man yasa, kok saya naik dulu? Jadi itu artinya terus kodok-kodok itu ngomongnya nak kampus-kampus teologi malah ketawa banget dari mana keantiannya pada kodok-kodok. Tuhan kok seenaknya egois apa itu? Mana pulau mau ditakuti pangeran hak itu milih apa? Pulau nu kepengen mau iman tok. Pulau orang kepengen buswargo, era pengen pun rokok. Sebetulnya kan mudah jadi orang iman. Yaitu tadi Allahu Akbar. Kita sholat itu diajari Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Ya sudah sampai situ saja Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Ketika Allah itu Maha Besar, konsekuensi dari Maha Besar itu kan kehendak kita ada kesampaian kalah dengan kehendak Allah. Kehendak kita ada kesampaian kalah dengan kehendak Allah. Ya sudah, malah sampai nyaman. Taruh saja misalnya bahwa ingin husnul khotimah, gak kesampaian ke Allah ngersakno husnul khotimah. Ini kan gak merubah Allahu Akbar. Jadi sebetulnya saat kita mengimani Akbar itu malah nyaman. Kamu sekarang minta hidup. Dengan kehidupan ini ya Allah Akbar, kita nanti mati toh, padahal cek kebenduannya anak putu ya Allah Akbar. Tapi gara-gara dongo sing berlebihan, jadi dongo itu dongo sing ganggu iman. Mestinya betul-betul Romanto iman itu ditopang dongo, tapi itu dongo ganggu iman. Dongo ini kita ganggu iman. Kita tahu Allah Akbar, kita wajib iman Allah Akbar. Kita tahu masih Allah itu yang pasti terjadi. Iman kita kan mesti ngono Mustafa, masih Allah itu yang mesti terjadi. Tapi gara-gara terlalu pesimis itu Fatimah. Dungo-dungo tenanan, nak apa ngersakno itu Fatimah terus piye Islam? Ugi, sampai mulai cilik, boleh jari nanti dikir Fatimah tetap Fatimah. Jadi dungo kita malah ganggu kenyamanan dengan Allah gitu, dengan iman gitu. Itu keliru sekali. Jadi kudunya kita iman billah. Nah, dengan kerendahan hati kita dungo, malah nyaman. Misalnya kan ajaran dungo Islam kan sederhana. Misalnya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kalau iman sak kula nonton dengan keangkuhan iman saya, iman nomor 1 Allahu Akbar menak kandhani. Yaiku ajaran salat Akbar. Berarti nek imane sampean Allahu Akbar misalnya dungo Rabbana atina ngeten. Rabbana atina fid dunya hasanah artinya berarti ngeten ya Allah kamu yang besar, engkau yang besar. Sehingga kekhasanan dunya sing saged nekakno jenengan. Begitu juga kekhasanan akhirat sing saged nekakno nggih jenengan. Tapi nek dengan makai model santri khusuk, model santri bodoh. Kula kepengin dunya nggih enak akhirat enak. Dadi Allah sing ilang malah hadun nafsi sing kuat. Iku sing mari fasik ya iku sing mari gak wali, mendung nganti mati wali kula. Lho nggih lho, Allah ndak ada. Yang ada sampean kan sawangane nangis sebelum mikir awake kan. Dari Allah eling aku ta eling awam. Jenenge wiridan cara apa kan faturuni aturkum eling aku. Lha ora ngono kuwi ora eling aku, cara pengiran eling awam dhewe kan. Iya ya. Bener wis kusuk. Entak oleh khusuke gak wali-wali. Yen ora wali model ngono. Pengiran ae janggal iki. Lha nggih kita mulai cilik kan diajari salat Allahu Akbar. Sudah Akbar. Saat kita berdoa misalnya ya Allah utang kula kathah, artinya Allahu Akbar, Allah yang bisa menyelesaikan. Sehingga kamu itu kecil gitu. Allah yang ngerasa mbok tauhidno sampeyan ya tauhid nyaman kan. Tapi nak sampean hadir nafsi. Tak dengan ini mulai saiki nganti saiki rasanya harus piye. Akhirnya kan ruwet sampean.
Mau amale sampean mbek pengiran sereten, paham gak Roman? Akhirnya sereten. Gak saibal disaribin, gak nyaman gitu. Tapi nak sampean ndonga model Allahu Akbar nyaman. Ya Allah Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Itu kan kelihatan sekali faktor Allahu Akbar. Ya Allah, Engkau yang saya berharap jangan sesatkan hati saya setelah Engkau memberi hidayah. Karena Engkau yang bisa memberi. Berarti yang tersirat di situ ya Allahu Akbar. Segalanya itu yang akbar itu Engkau yang bisa memberi hidayah, yang menyelamatkan hidayah saya. Tapi nak kembali nih khadun nafsi. Wilik ngaji, tak rewangi ngapal alfiyah ngelera karuan. Jebule kok nasul khotimah, mergo Allah kuwasa nyuwulno khotimah. Itu kan berarti kekhawatiran sing mengganggu harmonisnya sampean mbek Allah. Khawatir ngono mbok rumah tuh, khawatir orang ngajar. Lho nggih kan mengganggu nyaman mbek Allah rumah. Nah jenenge wali kan mu'anasah billah, asik dengan Allah taala itu mbek Allah. Nggih betul. Khawatir dadekno tiyang talagudem. Kau sering digoyoni sandrikus ke OPD, gak wedi surat, gak wedi. Surat itu Allah, paling pengirannya tetap Allah. Enggak, negara Isul Khotimah itu saat kita mati meyakini hal yang tidak diajarkan Islam. Nah selagi ini sampai meyakini ajaran sesuai ajaran Islam kan gak ngarah Isul Khotimah. Misalnya sampai sampai mati, ya tetap baik. Cara Nabi mati kan gak dungo, malah ngendikan Allahumma arrofiqal a'la. Engkau adalah teman terbaik. Jadi malah nyaman. Wahai riwayat Isma, pas Nabi Abu Dhabi terakhir sendiri, Allahumma arrofiqal a'la. Malah nyaman kan, artinya ya Allah engkau arrofiqal a'la. Mumpun nyaman. Tapi nak sampean gantung nawa, ya Allah, gua mati ini gua suul khotimah, napa khotimah torojun, akhirnya nangis ya. Malah bingung, gara-gara mikir hadun. Tapi nak sampean model iman kan nyaman. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin. Oh, jajal latihan iman ngoten keren. Ngobar seminggu sama cerita bos wali kalau. Jadi ora perlu wedi, rasa tuan wali wis wali dhewe. Seminggu dijadake. Iya. Jadi rasa tuan wali, wis wali dhewe, jadi nek ana rombongan wali. Gak sowan, gak soal dhewe. Nah, darane wong sombong gak Allah. Ngoten sombong. Sombong luwih apik timbang mamang ke pangeran luwih apik sombong. Sombong krana pede ke pangeran luwih apik. Paham ya, dadi kuwabeh donga kita iku menopang iman kita. Aja sampe donga sing ganggu napa? Iman weleng-eleng iman kula. Dadi kita nak donga sing menopang iman, aja sing ganggu iman. Misalnya sampean donga untuk rezeki ngoten, ya Allah, Engkau yang akbar bisa memberi rezeki, bukan saya. Itu cocok diwalik dikai ta ora, mustajab ta ora akhire. Tobat tenan itu serius, itu hal serius. Jadi Allah akbar, soalnya kita mulai berwiridan. Tahlilnya mantap Allah akbar. Subhanallah. Golem. Zalika annakum kanu laisu sawa. Wa ma taf'alu min khairin. Wa ma taf'alu nglakoni sira kabeh min khairin sang kaapian falan tukfaru. Monggo ora den kafiri sira ku khair. Manane ora disepelekno. Jadi semua perbuatan baik mesti ditulis. Wallahu ta'ala alimun billahi. Innal ladina satuna ke kafaru kang kafir sapa ladina lan dunya ora iso nyemugino angkum sange ladina kafaru wa amwalihim wala auladum min wasi'a. Anake dunyane ora iso nyelametno. Mulai kasaguna rumfi khalidun. Masalu mau te perumpamane perkara yen siku nakang infakno sapa kufar jadi hayatid dunya. Iku kama talirihin kaya dene pamane angin. Jika kang ing dalam angin rihun sirun utai panas. Kharun au gardun sadidun. Asobat kang kenani opor di kharta kaumin ingkang durani kaum. Iki kaumun ya. Kita bi malah dibedbeno malah gablek. Kharta kaumin apa kaum? Sampeyan apa kaum mantul? Salah cetak. Apalane sampeyan apa kaum? Kharta kaumin. Aku tak sebut mantul masa kok murid Banawi apal Quran kaya aku takut kakak kejar terus. Dulu sempat kesulitan sampean hafid. Jadi yang itu tak jatuh hafid malah gak hafal. Tapi cek kena ngapal orang. Harsa komen ya. Ini tapi di ben-ben malah apa digenti ya. Gak usah ngarep diharokati ya. Kadang lagi gak gobel kan. Mun kula kadang. Kula sempat
Sebenarnya anakku orang ngalim kaya aku terus blobor kok Mahfud bapak ngalim malah orang ngalim. Jadi kalau dia kata waktu kitab sing salah itu tak harokati meneh. Kuatir ben anakku gak ngalim kaya aku, ambil lawyer. Mudah pilih. Saya mudah bilang mudah bilang apa? Walamu anfusam. Alah Rumanto ini ono kitab kok murah. Walamu anfusam. Kayak ngalim nih. Dalam kang dolimi sapa kaum anfusahum fa ahlakatu mongko ngrusak apa harsu kaumin ing harsu kaumin fa ahlakat mongko ngrusak apa sirun ing harsa kaumin wa ma dzalama wa walakin anfusahum yatim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu ngarep sira kabeh bitonatan ing kanca akrab min dunikum saking saliyane ira kabeh. Kowe aja di kanca akrab sangka saliyane wong iman. Minal yahud wa nasara munafikin. Dene nganggep kanca akrab sing padha imane. Layak lunakum khobala. Ora nyiak-nyiakno sapa dunakum. Kum ing sira kabeh khobalan ing kesempatan. Mergo liyane wong mukmin iku gak ngarah nyiak-nyiakno kesempatan. Artinya semua kesempatan saat berteman iku berakibat ngrugekno Islam. Waktu padha seneng sapa dunikum. Mak ing perkara antum kan berat sira kabeh. Dijenenge wong kafir tetep menghendaki kita duwe masalah. Paham ya? Mereka tuh suka kalau kita punya masalah. Mesti ae khotbah dadi bahwa. Teman-teman kita awal bahwa permusuhan min afwahim sanging mulut-mulute dunikum. Dunikum artinya wong kafir. Wa ma tufi sudur akbar. Wa ma te opo ae tufi kang nyamar napa sudur iku akbarul gede. Dari mulutnya saja kelihatan anti-Islam. Apa yang ada di dalam dadanya lebih besar. Maksudnya luwih anti-Islam. Qad bayyana lakumul ayati in kuntum ta'qilun. Sesuk prai hormat lagi malam masak. Sesuk paling berkata.